Shalom bien-aimé, je t'invite à adorer l'Éternel avec moi ce dimanche dans ce texte du roi David de 1 Chronique au chapitre 16. Il est assez long, mais il vaut la peine d'être lu. Et je veux croire que pendant que nous allons le lire, vraiment, tu vas méditer sur chaque verset de ce passage. Louez l'Éternel, invoquez son nom. Faites connaître parmi les peuples ses hauts faits. Chantez en son honneur. Parlez de toutes ses merveilles. Glorifiez-vous de son saint nom, que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouisse. Ayez recours à l'Éternel et à son appui. Cherchez continuellement sa face. Souvenez-vous des prodiges qu'il a faits, de ses miracles et des jugements de sa bouche. Race d'Israël, son serviteur. Enfants de Jacob, ses élus. L'Éternel est notre Dieu. Ses jugements s'exercent sur toute la terre. Rappelez-vous à toujours de son alliance, ses promesses pour 1000 générations, l'alliance qu'il a traitée avec Abraham et le serment qu'il a fait à Isaac. Il l'a érigé pour Jacob en loi, pour Israël en alliance éternelle, disant: je te donnerai le pays de Canaan comme l'héritage qui vous est échu. Ils étaient alors peu nombreux, très peu nombreux et étrangers dans le pays. Ils allaient d'une nation à l'autre et d'un royaume vers un peuple, vers un autre peuple, mais il ne permit à personne de les opprimer. Il châtia des rois à cause d'eux. Ne touchez pas à mes oints, ne faites pas de mal à mes prophètes. Chantez à l'Éternel, vous tous habitants de la terre. Annoncez de jour en jour son salut. Racontez parmi les nations sa gloire, parmi tous les peuples ses merveilles, car l'Éternel est grand et très digne de louange. Il est redoutable par-dessus tous les dieux, car tous les peuples sont des idoles, et l'Éternel a fait les cieux. La majesté et la splendeur sont devant sa face. La force et la joie sont dans sa demeure. Famille des peuples, rendez à l'Éternel gloire et honneur. Rendez à l'Éternel gloire pour son nom. Apportez des offrandes et venez en sa présence. Prosternez-vous devant l'Éternel avec de saints ornements. Tremblez devant lui, vous tous habitants de la terre. Le monde est affermi, il ne chancelle point. Que les cieux se réjouissent et que la terre soit dans l'allégresse. Que l'on dise parmi les nations, l'Éternel règne. Que la mer retentisse avec tout ce qu'elle contient. Que la campagne s'égaie avec tout ce qu'elle renferme. Que les arbres des forêts poussent des cris de joie devant l'Éternel, car il vient pour juger la terre. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Dites: sauve-nous, Dieu de notre salut. Rassemble-nous et retire-nous du milieu des nations, afin que nous célébrions ton saint nom et que nous mettions notre gloire à te louer. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité, et que tout le peuple dise Amen. Louez l'Éternel. Seigneur, ce dimanche matin encore, nous venons dire Amen avec ton peuple, Seigneur, pour toutes ces paroles de vérité qui sortent à ton égard, Père. Elles sont tellement vraies, elles sont tellement indiquées, Seigneur, que nous ne savons même pas véritablement sur quoi nous attarder. Mais nous prenons conscience simplement en lisant ce texte, Seigneur, que tu es le Dieu véritable. Comme nous le dit le psalmiste ici, tu es celui, ô Dieu, qui a opéré des prodiges, des miracles, Seigneur, et tu continues d'en faire jusqu'aujourd'hui, Seigneur. Tu es le Dieu qui te souvient à toujours de ton alliance avec nous. Tu es le Dieu qui veille sur ta parole pour l'accomplir. Tu es le Dieu qui veille sur tes promesses, Seigneur, dans nos vies pour les amener à manifestation. La Bible ici nous fait comprendre, Éternel des armées, que malgré le fait que le peuple d'Israël, lorsque tu le faisais partie d'Égypte, était en petit nombre, Seigneur, tu n'as permis à personne de les opprimer. Et c'est pour ça que nous savons que le seul fait d'être avec toi, Seigneur, nous sommes en sécurité. Nous sommes, Seigneur, dans la victoire. Nous marchons dans la victoire, Seigneur. Et c'est la raison pour laquelle ce matin encore, Père, nous venons te dire merci. Nous voulons vraiment être de ceux-là qui racontent parmi les nations ta gloire. Nous voulons être des témoins de tes bontés, Seigneur, sur la terre des vivants. Nous voulons être de ceux-là qui proclament ton nom. Seigneur, le psalmiste ici peut dire à raison que les autres dieux ne sont que des idoles, mais toi, tu es le Dieu véritable, parce que tu es le Dieu qui a créé toutes choses et qui les soutient par ta parole toute puissante, juste
jusqu'à ce jour. Le psalmiste dit encore, tremblez devant lui, vous tous habitants de la terre. Seigneur, nous venons te révérer parce qu'en réalité, tu es le seul Dieu qui mérite que nous fassions allégeance au-devant de toi. Seigneur, nous venons reconnaître que tu es le Dieu unique, tu es le Dieu suprême, tu es le Dieu véritable, tu es le Dieu éternel, tu es le Dieu inqualifiable. Seigneur, nous te disons infiniment merci encore d'être notre Dieu. Nous te disons merci d'être notre Père. Nous te disons merci d'être avec nous. Nous te disons merci d'être en nous. Nous te disons merci d'agir à travers nous, même chaque jour au quotidien, et de démontrer ta gloire à travers nous. Seigneur, que pouvons-nous te dire avec nos faibles mots pour te témoigner notre gratitude encore en ce matin? Simplement, nous nous prosternons et nous disons à toi toute la gloire. Merci pour le merveilleux sacrifice de ton Fils Jésus-Christ à la croix qui nous donne de pouvoir te parler librement, de pouvoir, Seigneur, communiquer et communier avec toi librement. Seigneur, que d'éternité en éternité, ton nom soit célébré dans le précieux nom de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ. Shalom, bien-aimé.